¿Alguna vez has notado como si tu perrito se estuviera ahogando o tosiendo? No te preocupes, a esto se le llama estornudo inverso. Como su nombre lo indica, es un estornudo hacia adentro. Igual que a un humano, lo que debes hacer para detenerlo es tapar la nariz del perrito con tu dedo. Se recomienda que grabes un video, se lo enseñes a tu veterinario y le realice un chequeo. Para mayor información, te invitamos a conocer nuestras redes sociales o bien visita nuestra tienda física. Marilú, Veterinaria